יעצט האלט מען דא דף מ ה עמוד ב', נקב הלב לבית חללה, דארט האלט מען. זענען די נפשות חיים ונפש המריחים בן ישראל דוד. איז די מעשה אזוי. פיין, יעצט גייען מיר פון איין טריי פון די משנה צום צווייטן. און נעכטן האבן מיר געזען, מען האט געענדיגט מיט די קרום של מח, אזוי ווי די, יא, די צוויי פילן דארט, פולין, יא, אזוי ווי צוויי beans אזוי. און דאס איז די מח, און מען האט געזען, נעכטן האט מען געזען פסיקת הגרגרת, דאס איז געווען די נושא פון די נעכטיגע דף, איז פסיקת הגרגרת, די עמוד, יא מ ה עמוד א', איז געווען די אלע מיני וועגן ווי אזוי איז דא לעכער אין די ושט, אין די קנה, פון ווי די קנה גייט ביז ווי די קנה גייט, איז דאס איז געווען די נושא די לעצטע פאר טעג, די קנה און די ושט פון ווי ביז ווי זיי גייען, און וואסערע לעכער זענען טרייפע. יעצט גייען מיר צו די הארץ. איז נקב הלב לבית חללו, איז אויב די הארץ האט א לאך, אבער again נישט א לאך אויף די outer layer, די לאך דארף אריינגיין ביז די חלל, right? ווייל ס'איז דא, ס'איז דא tissue, יא, און אינעווענדיג איז דא א, איז דא א ליידיגע, איז דא אזא pocket. עס דארף אריינגיין ביז אריין אין דעם pocket אריין. די שאלה וואס די גמרא וויל וויסן איז, בעי רבי זירא לבית חלל קטן אדער לבית חלל גדול? די הארץ האט צוויי chambers, ס'איז דא א גרעסערע chamber און א קלענערע chamber, איז ווי דארף עס אריינגיין? איז אמר ליה אביי מאי תיבעי לך? יא, meaning בעצם לאמיר זעהן צו מ'קען לערנען פון עפעס אנדערש אויף דעם. מי לא תנן רבי שמעון אומר עד שתנקב לבית הסימפונית, אז דאס אז די לונגען האבן א לאך מיינט נישט סתם ס'האט א לאך, ס'מיינט אז ס'דארף זיין אין די בית הסימפונית. ואמר רבה בר תחליפא אמר רבי ירמי' בר אבא אמר רב, עד שתנקב לסימפון גדול, און ממילא פון די fact אז די לונגען, וואס די לונגען האבן אסאך compartments, אסאך chambers, אבער בית הסימפונית technically וואלט געקענט מיינען אפאר פלעצער אין די לונגען, נישט נאר די צוויי גרויסע יא בית הסימפונית, סאיז דא צוויי ריזיגע נאכדעם א bunch קליינע אזעלכע אין די top וואס שטעקן זיך ארויס. איז זאגט די גמרא אז ווען ס'שטייט בית הסימפונית מיינט עס איינע פון די צוויי גרויסע, דאס מיינט בית הסימפונית, איז אויב אזוי אויך ווען ס'שטייט בית חללה מיינט עס די גרויסע. זאגט די גמרא ניין וואס וואס דו קענסט נישט צוגלייכן, הכי השתא התם לבית הסימפונית קתני להיכא דשפכי סימפונית כולהו, דארט ווי ס' ווי ווי אלע ווי אלעס branch ט אריין, ווי אלע סימפונית branch ן אריין, הכא לבית חללה קתני, מה לי חלל גדול מה לי חלל קטן. פשט איז אזוי, שטייט בית הסימפונית, איז בית הסימפונית איז אז איז איז בית הסימפונית איז משמע דארט ווי אלע סימפונית טראגן אריין דארט ווי זיי אלע lead ן, איז וועגן דעם דארף עס זיין די גרעסערע, אבער ניין, מיין איך וואס די ווערטער אין. יא ס'איז די גרויסע דארט ווי דארט ווי ס' pump ט אריין, איין מינוט, יא וואס די, איין מינוט געב מיך א second. ער האט נישט קיין any fancy ווערטער פאר די בית הסימפונית, אבער יא אבער מען רעדט דא פון ווי די ווי זיי ווי זיי branch ן אריין יא? פיין איז על כל פנים איז וואס האבן אונז געהאלטן מיטן שמועסן? אה איז איז ס'דארף אריינגיין אין די אה איז ביי די לונגען שטייט בית הסימפונית, און וואס מיינט בית הסימפונית? דארט ווי דאס אלע ווי אלע סימפונית גייען אריין, אבער שטייט בית דא שטייט בית חללו, בית חללו מיינט שטייט נישט בית החללים, עס שטייט חללו איז איז און ממילא איז דארף עס אריינגיין אין any גרויסע חלל any חלל וואס איז דא. נישט כאילו די חלל פון אלע חללים, דאס איז די נקודה. איז פיין. וואס איז מיט די קנה הלב? so, די קנה הלב איז רב אמר במשהו. ס'איז די קנה פון די הארץ. so, obviously איז עס איינע פון די גרויסע די פון פון די פון די channels וואס גייען אריין אין די הארץ. צו ס'איז א פונקטליך וואס, צו דאס איז פון די הארץ צו די לונגען, צו פון די הארץ צו. צו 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 wherever else ס'גייט, איז דאס וועט מען זען אין א second, אבער על כל פנים דאס איז איינע פון די פון די פון די פון די וועגן אריין אין די הארץ אדער ארויס, צו די arteries אין די גוף וואס distribute ן די בלוט, whatever ס'איז, ווי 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 ס'גייט דא. אבער ס'איז דא א קנה פון די לב, איז וואס איז די קנה? וויפיל איז איז א טרייפה? איז רב אמר במשהו שמואל אמר ברובו. פיין. ורהיני קנה הלב, אמר רבי יצחק, אמר רבי בר יצחק אמר רב, חלב שעל גבי דפנות. די חלב וואס זענען אויף די דפנות, איז משמע ממש די דפנות פון די בהמה, ס'איז בכלל נישט אין די zone און נישט אין די זעלבע zip code אפילו ווי די הארץ. איז די גמרא דפנות? דפנות סלקא דעתך? ווי קומט אריין די דפנות דא? דפנות איז א גאנץ אנדערע מעשה. זאגט די גמרא, בכלל אויך רש"י זאגט אז ס'איז נישט מסתבר אז ס'זאל זיין א טרייפה, וואס איז א נפקא מינה צו די צו צו אויף די חלב שעל גבי דפנות, צו דארט איז עפעס אנגעטשעפעט, ס'איז איינער ס'איז נישט א אבר שהנשמה תלויה בו בכלל, איז זאגט די גמרא, אלא שעל גבי דופן ריאה, so די די חלב, so ס'איז דא די א קנה וואס גייט ארויס פון די הארץ, וואס האט א שטיקעלע וואס איז דא חלב דארט אין די אין די קנה, I guess at the connection point פון די קנה אין די הארץ איז דארט דא אזא שטיקעלע חלב, און דארט, און דאס איז אזוי אין די ריאה, יא, די הארץ און די לונגען זענען דאך זענען connected און אויך זיי זענען זיי זענען intertwined, אזוי so so דאס איז א א קנה וואס קומט ארויס פון די הארץ וואס איז אינצווישן די לונגען, און די וסימנך אז די קרני הלב וואס אונז רעדן מיר דא פון, וואס אויף דעם איז דא מחלוקת רב און שמואל צו ס'איז במשהו אדער ברובו, איז אז ס'איז ס'איז חלב'דיג. אמר. אמר רבי אבא משמיה דרבי נחמן, תלתא כני הוו, ס'איז דא דריי קנים, איז דא דריי קנות, ס'איז דא דריי pipes, איז ווי די דריי pipes קומען פון, יש לעיין בזה, ווייל ס'איז אביסל שווער, ווייל ס'איז משמע דא כאילו זיי אלע branch ן ארויס פון איין פלאץ, און במציאות'דיג איז נישט אזוי, זיי branch ן נישט ארויס פון איין פלאץ, so מסתם מיינט עס דא דריי די plumbing system דא איז דא דריי, ס'איז דא דריי major, ס'איז דא דריי major components, ס'איז דא די, ס'איז דא די לונגען, ס'איז דא די לעבער און ס'איז דא די הארץ, און אלע פון זיי האבן piping פארשטייט זיך וואס גייט פון איינס צום צווייטן, און די וואס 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 לייגט אקסידזשען אין די בלוט, וואס וואס פילטערט די בלוט, און וואס pump ט די בלוט, וואס אלע זאכן וואס זיי טוען, וואס איך וואלט געהאט א אנדערע דזשאב איך וואלט געוואוסט וואס דעמאלטס איך דארף אפשר אין general א אנדערע דזשאב, ס'איז נישט די point, אבער אבער איך האב עכט נישט קיין קלארע מושג וואס דא גייט פאר anyway, אבער ס'איז דא דא דריי קנים, און אזויפיל פארשטיי איך יא אז ס' branch ט נישט ארויס פון איין פלאץ, אבער זיי זענען obviously זייער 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 important functions אין די אין די filtration און distribution פון די בלוט. איז איז וואס איז די מעשה דא? איז זאגט ער אזוי, אמר אביי משמיה דרב נחמן, תלתא כני הוו, חד פריש לליבא, איינס גייט צו די הארץ, חד פריש לריאה, איינס גייט צו די לונגען, וחד פריש לכבדא, און איינס גייט צו די לעבער. דריאה כריאה, דכבדא ככבדא, דליבא פליגי. יעצט, די ריאה האט א דין, די קנה פון די ריאה האט א דין ווי די ריאה, אז א לאך במשהו איז טרייף. די כבדא האט א דין אזוי ווי די כבדא, אז בעצם איז ער כשר ווילאנג ס'פעלט נישט רוב, ווילאנג ס'פעלט נישט די גאנצע, יא ניטל הכבד. און די הארץ א מחלוקת צו ס'איז אזוי ווי דאס אזוי ווי דאס. okay. מר בר חייא מתני איפכא, דריאה ככבדא דכבדא כריאה. דליבא פליגי, ער זאגט פארקערט, אז די לעבער איז א משהו, די הארץ איז ניטל רובו, נו, אזוי לערנט ער. אזל רב חייא בר יוסף אמרה לשמעתא קמיה דרב קמיה דשמואל, איז האט ער געזאגט די שיטה פון רב צו שמואל, בנוגע די בנוגע די קנה הלב, אז רב האט געזאגט במשהו און שמואל האט געזאגט ברובו, אמר ליה, אי הכי אמר רבה, אויב דאס האט רב געזאגט לא ידע בטריפות ולא כלום, איז דעמאלטס ווייסט ער absolutely גארנישט וועגן טריפות. יא, meaning, שמואל נישט סתם דינגט זיך אויף רב, שמואל זאגט אז אויב רב האט דאס געזאגט דעמאלטס האט ער נישט קיין מושג וואס ער רעדט. וויאזוי די הלכה? די הלכה איז אזוי ווי רב. פיין. כנראה די רב, תלמידים פון רב זענען נישט נתפעל געווארן. זאגט די הייליגע גמרא, נשבר השדרה. so אויב די שדרה איז צובראכן געווארן, און די חוט השדרה איז נפסק געווארן, right? ווייל מ'דארף דא פארשטיין איז דא א שדרה און איז דא א חוט השדרה. ס'איז דא די spine און די spinal cord, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. די spine איז זענען די ביינער וואס protect ן די spinal cord, די spine איז די ביינער וואס גייט אין די גאנצע רוקן פון יעדע mammal מסתם איז דא א spine, און פון דעם קומט ארויס די rib cage וואס דאס protect אלע inner organs, און אין די spine אין די spine איז דא א cord, וואס איז די cord? די cord איז די basically די סוויטש פון די גאנצע סיסטעם, ער גייט פון די מח דורך די גאנצע גוף, און די nervous system קומט ארויס פון דעם, און ער שיקט messages פאר די גאנצע עולם, און ער נעמט messages, ער איז די ער איז די line וואס connect אלעס. איז איז אזוי, תנו רבנן חוט השדרה שנפסק ברובו, אויב ס'איז נפסק געווארן ברובו, יא, אויב די snap איז אין רוב פון די פון די חוט, איז דעמאלטס די שיעור פון נפסק איז ברובו דברי רבי רבי יעקב אומר אפילו נקב, אפילו עס האט א קליינע לאך און הורה רבי כרבי יעקב, רבי געפסק'נט ווי רבי יעקב אז אפילו נקב, אמר רב הונא, אין הלכה כרבי יעקב, אפילו רבי האט געפסק'נט ווי רבי יעקב, די הלכה איז ווי רבי, די הלכה איז נישט ווי רבי יעקב, די הלכה איז ווי רבי, נו איז אויב אזוי כמה רובו? רב אמר רוב עורו, ואמרי לה רוב מוחו. okay. איז די חוט השדרה, יא. יעצט, די שאלה איז צו ס'איז רוב עורו אדער רוב מוחו. so, ס'איז דא די עור פון די חוט השדרה, און נאכדעם איז דא די whatever די אינעווענדיג דערפון, די מח, די מארך so to speak. so ס'איז דא עפעס אינעווענדיג, וואס אין יענץ לכאורה טוט זיך די, יא יענץ איז, יענץ זענען די, יענץ זענען די עכטע power lines, איז די מח, אבער די עור, יא מיר אזוי ווי exposed power, יא יעדע wire וואס דו זעסט קען מען touch ן פון דערויסן, פארוואס? ווייל ס'איז דא עפעס וואס האלט האלט די זאך אין די ראמען, יעצט יענץ איז די עורו, און נאכדעם איז דא די אינעווענדיג, איז די אינעווענדיג מסתם איז מער important, אבער אן די אינדרויסן האט די אינעווענדיג נישט קיין protective זאך, און דעמאלטס גייט עס צופאלן, so unlike electric wire וואס גייט דיך נאר electrocute ן, אבער דאס גייט פשוט אויסגיין, ס'גייט ס'גייט נישט ס'קען נישט ס'קען נישט. די שאלה איז ווען רוב, ווען מ'זאגט אז רוב פון די חוט השדרה שנפסק, רעדט מען פון רוב פון די עור, אדער מ'רעדט פון די רוב פון די מח? ס'איז א מחלוקת בדעת רב. okay, איז אזוי, מאן דאמר רוב מוחו, כל שכן רוב עורו. דער וואס האלט רוב מח איז כל שכן רוב עור. פארוואס? ווייל אויב די נישטא קיין עור און נישטא קיין מח, ווייל די מח גייט אויסגיין. ס'גייט נישט זיין קיין, ס'גייט נישט בלייבן קיין מח. למאן דאמר רוב עורו, רוב מוחו מאי, וואס האלט ער וועגן רוב מוחו? ס'קען זיין ער גייט האלטן אז אפילו רוב מח איז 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 נישט I guess אין פלאץ, אבער היות די עור איז דארט עס צו protect ן, איז דעמאלטס נאך אלץ נישט קיין טריפה. תא שמע דאמר נבלע אמר רב הונא, רובו שאמרו רוב עורו. מח זה למעלה ולמוריד. פיין. איז אויב מען האלט אז רב אז רב זאגט אז ווען נפסק חוט השדרה מיינט רוב עורו איז רוב מוחו למעלה ולמוריד. ר' נתן בר אבין הוה יתיב קמיה דרב בדיק ברוב עורו וקא בדיק ברוב מוחו. אמר ליה אם רוב עורו כן מח זה אינו מעלה ולמוריד. so דא האסטו ממש א מקור פון רב אליין. so די הלכה קומט פון רב און אונז האבן געהאט צוויי איבעיות אמרות און לויט די מסורה פון די גמרא האבן מיר א קלארע הכרעה פון רב אז מח אז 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 חוט השדרה שנפסק מיינט רוב עורו און רוב מוחו למעלה ולמוריד. אמר רבה בר חנן אמר רבי שמעון בן לוי נתמרח פסול נתמסמס פסול. so דאס זענען צוויי זאכן וואס קענען געשען צו די מח פון די חוט השדרה, איז נתמרח איז פסול און נתמסמס איז פסול. נו. נאר געבליבן איין זאך צו פארשטיין, איזו המרחה ואיזו המססה. זאגט די גמרא, המרחה כל שנשפך כקיטון. so המרחה מיינט אויב ס'איז אזוי ווייט צעגאנגען אז ס'איז, meaning דאס בעצם די consistency דערפון איז זייער heavy, ס'איז זייער דיק, ס'איז זייער solid. יעצט אויב ס'ווערט ממש א fluid אז ס'גיסט זיך, דאס איז נתמרח. וואס מיינט נתמסמס? כל שאין יכול לעמוד. אז ס'איז ס'איז געווארן fluid, אבער ס'איז נישט ס'איז נישט אזוי ווייט ווי. יא. אז אויב דו האלטסט, זאגט ער אז אויב דו האלטסט די חוט השדרה, איז דעמאלטס ס'איז יא. ס'האלט זיך נישט גראד, ס'וועט פאלן. okay, meaning ס'איז נישט ס'האט נישט קיין, ס'איז נישט שטייף ווי מ'זאגט. right? so ס'איז יא. אזוי ווי צולאזטע גאלע זאגסטו. יא, א גוטע point. ניין, ס'איז גאלע נישט וואסער. ס'ווערט וואסער וואסער? ס'ווערט אביסל heavier ווי וואסער. זאגסט ס'ווערט אינגאנצן וואסער. okay, ס'איז נישט די גאלע. okay, זאגט די גמרא, בעי רבי ירמי', אינו יכול לעמוד מפני כובדו מאי, וואס אויב ס'איז צו שטארק heavy, ס'קען וועגן דעם קען עס נישט שטיין? זאגט די גמרא, תיקו. okay. בי רב אמרי נתמסמס פסול, אזוי ווי מ'האט שוין געזען א מינוט צוריק, אבער נתמזמז דאס איז כשר. וואס מיינט נתמזמז? וואס מיינט נתמזמז? אז ס'איז ארויס, ס'איז נישט דא קיין מח דארט, ס'איז נאר דא די עור, ס'איז דא א פלאץ וואס איז אויסגעגאנגען די מח, נישט דא גארנישט דארט. okay. מיתיבי רבי שמעון אלעזר אומר בהמה שנתמזמז מוחה טריפה און דו זאגסט אז ס'איז כשר. די טריפה איז גמרא אי נתמסמס, נישט נתמזמז, ס'איז זייער גרינג צו פארטוישן איינער די צוויי, איינע פון די צוויי, ממילא דאס אז דו זאגסט טריפה נתמסמס און נישט נתמזמז, איתמר. איני. ולוי הוה יתיב בי מסיסא. לוי איז געזעצן ביי מסיסא מיינט ווי? ביי א מרחץ? מיינט דאס מיינט א מסיסא. געווען ביי די מסיסא. חזייה לההוא גברא דטריא לרישיה. געזען א מענטש וואס זעצט זיין קאפ. okay. נו, אמר נתמזמז מוחיה דידיה. זיין, ער זעצט זיין קאפ אין וואנט. איז ער, זיין, ער זאגט זיין מח איז נתמזמז. נו, לאו דלא חיי. און ממילא איז עס טרייף, אמר אביי לא, למה שאינו מוליד, אז ער האט אזוי צומזיק'ט זיין קאפ אז ער קען שוין נישט מוליד זיין און ממילא איז יא דאס איז נתמזמז, so דאס איז נישט קיין טרייפה, ס'איז ס'איז קען זיין effect די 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 ס'איז brain damage אבער ס'איז נישט ס'איז נישט ס'איז נישט די point פון טרייפה. עד היכן חוט השדרה. so, פון אונז ווייסן מיר די חוט השדרה איז פסול אויב ס'איז נפסק רוב עורו, רוב מוחו גייט מיך נישט אן, ס'איז רוב עורו, יעצט די מח גייט מיך אן אנדערע זאכן, אויב ס'איז נתמסמס איז עס טרייפה, אויב ס'איז נתמרח איז עס אויך טרייפה, אויב ס'איז נתמזמז איז עס כשר, פיין, קומען שוין כל מיני זאכן ווי אויף די אינעווענדיג פון די חוט השדרה און די ארויס פון די חוט השדרה, ביז ווי הייסט עס די חוט השדרה, ווייל eventually יא מיין איך ס'גייט פון די מח ביז די end איז ווי ווייט האקט זיך עס אפ און דעמאלטס איז עס נאך טרייפה. וואס? ניין פון אונטן. פון אויבן איז די מח, right? פון די מח ביז ווי? ביז ווי אויב האט ער געכאפט א זעץ איז ער טרייפה? דאס איז די שאלה. איז זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר שמואל עד בין הפרשות, דארט ווי ס'צוטיילט זיך. so, קוק דא, לאמיר זען וואס ער האט דא. דאס איז ווייטער, מ'דארף געבן א שכוח פאר מנחם ביירך. מנחם ביירך'ס טאטע האט דאס געמאכט. לאמיר גיין צו די nervous system, יא, nervous system, דא. לאמיר זען אויב ער האט א picture. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. מיר זעהן אויב האט א picture. יא, אבער די picture איז נישט אזוי detailed. דא די picture זאגט, ניין ער זאגט אז ס'האט יא, ווי איז עס? איין מינוט. אה. יא. so ער ווייזט ממש ביי די ביי די ביי די ביי די ווי הייסט עס? ביי די פיס ביי די ביי די hind legs. דארט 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 branch ט עס אראפ און ער זאגט אזוי די sciatic nerve איז די גיד הנשה וואס האט עס מיט אונז? און עיר referred as די פי הפרשיות. אה. איז דאס איז ער זאגט אז ס'איז ממש דארט ווי די גיד הנשה הייבט זיך אן. so אין זיין סיסטעם די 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 picture האט צופיל details אבער על כל פנים בערך דארט דארט איז ווי ס' branch ט אראפ ביי די אונטערשטע פיס און. און און דארט איז דארט ביז אויב אויב פון דארטן ווייטער איז שוין נישט קיין פראבלעם, אבער ביז דארט איז פחות או יותר, יא יא רש"י זאגט כנגד הירכיים. ויוצא ראש אחד לירך זו וירך לירך זו ואמצעי יורד לזנב. יא, beautiful. So ביי די אונטערשטע פיס. דארט branch ט עס אראפ און ביז דארט איז דאס. רב דימי בר יצחק הוה קא בעי למיזל לבי חוזאי. ער האט געוואלט גיין צו חוזאי. Okay, זאל ער גיין. אזל לקמיה דרבי יהודה. אמר ליה, ליחוי לי מר בין הפרשות היכא. זאל מיר דער רבי ווייזן ווי די בין הפרשות וואס פון דארט איז איז שוין נישט טרייפה, meaning ביז ווי עס איז טרייפה, אמר ליה, זיל אייתי לי גדי ואחוי לך, ברענג מיך א ציגעלע איך וועל דיר ווייזן. אייתי ליה גדי שמינא, ברענגט א גראבע פעטע רבי שייבער ר' משה גדי, אמר ליה בליעא טפי, איך קען דיך נישט ווייזן אויף דאס ווייל ס'איז צו גראב, און ס'גייט אריין דארט די nerve, די חוט השדרה דארט, גייט אריין דארט, ס'איז צווישן די פלייש, ס'איז צו גראב. נו, ולא ידיע, מ'קען נישט, מ'קען נישט ווייזן פון אינדרויסן. אייתי ליה כחישא האט אים געברענגט א מאגערע. אמר ליה בליטן טפי, די ביינער שטעקן זיך דא צו, מ'קען נישט, ולא ידיע. Okay, בקיצור, live demonstration גייט נישט ארבעטן דא. אמר ליה תא אגמר לך גמרא, איך וועל דיר געבן די מסורה basically וואס איך האב מקבל געווען פון מיינע רעביס, הכי אמר שמואל, עד אחת טריפה, שלישית כשרה, שניה איני יודע. Okay, זאגט ער אזוי, ס'דא דריי פלעצער ווי ס' branch ט אראפ, so, די ערשטע פלאץ ווי ס' branch ט אראפ ביז דארט איז עס טרייפה, יא מיין איך אזוי, so די חוט השדרה לאמיר זאגן האט דריי points ווי ס' branch ט אראפ אריין צו ביידע זייטן פון די בהמה, זאגט ער אזוי, די ערשטע די ערשטע intersection ביז די ערשטע intersection איז עס טרייפה, די דריטע intersection איז בסדר גמור, די צווייטע איני יודע. בעי רב הונא בריה דרב יהושע. יעצט, ווי אונז האבן געלערנט, איז די ערשטע intersection איז א פראבלעם, איז עד ועד בכלל, או דילמא עד ולא עד בכלל. אין אנדערע ווערטער, דאס איז די ערשטע intersection וודאי טרייפה, אדער די ערשטע intersection איז די ספק האט שוין א דין ווי די צווייטע intersection, וואס דארט ווייס איך שוין נישט. meaning, ווען איך זאג ביז, מיין איך עד ועד בכלל, און ממילא ביז נאך די ערשטע intersection איז וודאי טרייפה, אדער עד ולא עד בכלל מיינט ביז די ערשטע intersection איז וודאי טרייפה, פון די ערשטע intersection ביז די צווייטע intersection איז ספק. דאס איז די שאלה דא. בעי רב פפא. אם תמצא לומר עד ולא עד בכלל, איז כלומר, אז ביז, אז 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 די ערשטע intersection איז שוין האט א דין ווי די איני יודע, איז פי פרשה מאי. די point פון intersection אליין. מיין איך אזוי, אויב די האלטסט עד ולא עד בכלל וואס איז די שאלה? אויב די האלטסט עד ולא עד בכלל. איז נישט טרייפה, איז איז ארי, וואס איז דיין שאלה וועגן די פי הפרשה? די פי הפרשה מיינט די point פון די intersection אליין, יא מיט די point פון די, אויב דארט איז געשען א פראבלעם. קען זיין די point אוו, קען זיין יענע point עצמו, אבער דאס מיינט עד ולא עד בכלל. וואס מיינט עד ולא עד בכלל? איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, ווארט א second, איך מיין, עס קען זיין איך האב נישט, איך האב נישט אינגאנצן, איין מינוט גיב מיך א second, איך מיין ער מיינט צו, ניין לכאורה איז עס, איז וואס איז צווישן די ערשטע און די צווייטע? אויב דו זאגסט וואס? עד ועד בכלל אדער עד ולא עד בכלל? אויב זאגסט עד ולא עד בכלל, איז קומט אויס אז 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 די ערשטע, וואס איז זיין מיט די ערשטע? זאגסט אזוי, זאגסט ביז די ערשטע איז וודאי טרייפה, פון די ערשטע ביז די צווייטע, so די שאלה איז אזוי, איך ווייס אזוי, די ערשטע איז טרייפה, די צווייטע איז איני יודע, די דריטע איז כשר. so דאס איז עד ועד בכלל אדער עד ולא עד בכלל? אויב זאגסט עד ועד בכלל איז דעמאלטס ביז די צווייטע איז זיין טרייפה. עד ועד בכלל ביז די צווייטע וועט זיין טרייפה. right. ביז די דריטע וועט זיין איני יודע, און פון די דריטע וועט זיין. אבער די ערשטע, ביז די ערשטע. און די ערשטע included. ועד בכלל, און טאמער ולא עד בכלל איז עס נישט included. א רגע, און נישט נאר די ערשטע included, און צווישן די ערשטע און צווייטע איז אויך included. די ערשטע איז נישט included בכלל. פארוואס נישט? ולא עד בכלל. אה, אויב דו זאגסט ולא עד בכלל, איז דעמאלטס אויב די ערשטע איז נישט included וואס איז די שאלה וועגן פי הפרשה מאי? ביי די connection, דאס מיינט אבער ביז דארט, דאס מיינט עד ולא עד בכלל, עד מיינט ביז אהין און. so לכאורה עד ולא בכלל מיינט וואס איז מיט די אינצווישן? דאס גייט זיין די שאלה, וואס איז מיט די אינצווישן? איז אויב דו גייסט זאגן עד ועד ועד בכלל, איז דעמאלטס אינצווישן די ערשטע און די צווייטע האט א דין ווי די ערשטע, אינצווישן די צווייטע און די דריטע האט א דין ווי די צווייטע. און אויב זאגסטו עד ולא עד בכלל, איז נאר ביז די ערשטע האט א דין ווי די ערשטע, נאר און אינצווישן די ערשטע און די צווייטע האט שוין נישט קיין דין ווי די ערשטע. איז אויב אזוי די שאלה, אויב דו זאגסט עד ולא עד בכלל, איז דעמאלטס וואס איז מיט די intersection אליין? איז האט דאס א דין ווי די פריערדיגע אדער ווי די ווי די קומענדיגע? דאס איז די שאלה. meaning אפילו אויב דו זאגסט, נישט אפילו, אויב דו זאגסט אז עד ולא עד בכלל, איז דעמאלטס איז דא צוויי וועגן פון אפלערנען די עצם intersection. איז די עצם intersection ולא עד בכלל, ער איז אפילו נישט טרייפה אין די ערשטע, ער איז שוין אינו יודע, ווייל עד מיינט ביז דארט, יא meaning יא. איך פרוביר אויפצוקומען פון א. ניין ווייל דא איז דא צוויי steps. דא דא אזוי. דא דא איז דא one two three. ס'איז דא דריי points. דא one two three. איז דא פאר one. Exactly. So ווי זאגן zero to one. So יעצט איז אזוי. איך זאג one איז one איז רויט, two איז געל, three איז גרין. יא יעצט די שאלה איז, די שאלה איז אזוי, וואס איז אינצווישן one און two? איז דאס איז דאס רויט אדער איז דאס געל? ניין ס'איז שו צווישן צווישן one און two איז אויב דו זאגסט עד ועד בכלל ניין די שאלה איז נאכאמאל פון zero to one איז זיכער רויט די שאלה איז פון one to two איז איז געל אדער רויט ס'איז דאך דא לאמיר זאגן דריי inches אינצווישן one און two און דריי inches צווישן two און three. אה, איז יעצט אזוי, אויב דו זאגסט אז ס'איז רויט, אויב איז אזוי, אויב דו זאגסט, אויב זאגסט אז ס'איז געל, איז וואס איז מיט די intersection פון one אליין? דאס איז די שאלה. דאס איז די צווייטע שאלה. אם תמצא לומר עד ולא עד בכלל, פי פרשה מאי. בעי רבי ירמי' פארקערט. אם תמצא לומר עד ועד בכלל, איז פרשה עצמה מאי. וואס? So ס' sound אז ער פרעגט אז אויב די branch האט זיך אפגעהאקט. אויב דו זאגסט אז עד ועד בכלל איז דעמאלטס דאס איז אויך critical. וואס איז אויב די branch האט זיך אפגעהאקט? נישט די בוים, נישט די בוים, נישט די עצם חוט, נאר די branch. אויב עד ועד בכלל איז דאס אלט part פון די שדרה, איז איז וואס איז אויב, וואס איז מיט די branch? תא שמע, הפרשה תדון כבשר. מילא פרשה ראשונה ושניה, און דאס איז אויך נין כבשר, און ממילא די branches זאלן אייביג זיין נישט טרייף, גמרא לא, שלישית, מ'רעדט פון די דריטע, און די דריטע קען טון וואס ער וויל. גמרא באופי, וואס איז מיט א עוף? ביז ווי גייט דארט די חוט השדרה? רבי ינאי אמר למטה מן האגפים, אונטער די פליגלעך, ריש לקיש אמר עד בין האגפים, צווישן די פליגלעך. אמר עולא הוה קאימנא קמיה דבן פזי, ואייתי לקמיה עופר, ובדק עד בין הגפיים, און האט געטשעקט ביז אינצווישן די פליגלעך אזוי ווי ריש לקיש, דאס איז מער לקולא. שלח ליה דבי נשיאה, און דער נשיא האט אים גערופן, meaning ער האט געהאלטן מיטן טשעקן, און אינמיטן טשעקן האט מען אים גערופן פון די נשיא'ס הויז, וקם ואזל און ער איז געגאנגען, ולא ידענא, אי משום דלא צריך למיבדק טפי, אי משום כבוד נשיאה. איז פחות או יותר זיין מסורה איז גאנץ useless, ווייל ער זאגט אז איך בין געווען ביי בן פזי, און בן פזי האט געטשעקט, און און ער האט געטשעקט ביז ביז עד בין הגפיים אזוי ווי ריש לקיש, און מ'האט אים גערופן און ער איז געגאנגען, איך ווייס נישט צו ער איז געגאנגען אלס כבודו פון די נשיא, אדער ער איז געגאנגען ווייל ער האלט אז מ'דארף נישט ווייטער טשעקן, ניטל הכבד. געשטאנען ניטל הכבד ולא נשתייר ממנו כלום, איז דארף קענען זיין אויפן נושא טרייפה, אויב ס'איז עפעס געבליבן איז עס כשר. זאגט די גמרא, הא נשתייר ממנו כלום, כשירה אף על גב דלא הוי כזית. Right? איז אויב ס'איז געבליבן עפעס אין די לעבער, איז די הלכה אז ס'איז כשר. ווייל ס'איז נאר טרייף אויב ס'איז גארנישט געבליבן ווייל כאילו די לעבער וואקסט צוריק. איז אויב אזוי, זאגט די גמרא, עס דארף נישט זיין קיין כזית, זאגט ניין, ניט לגמרי שתימא ניט כזית כשרה, איז מ'זעט דאך א אנדערע משנה אז ס'דארף דווקא איבערבלייבן א כזית, אבער אויב עס איז איבערגעבליבן ווייניגער כזית איז עס טרייף, איז דאך א סתירה די צוויי משניות, אבער עס איז לקשיא רבי חייא ורבי שמעון ברבי, כי הא דרבי חייא זרק ליה און ורבי שמעון ברבי מטביל לה, איז רבי חייא פלעגט אוועקווארפן די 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 לעבער, ער פלעגט עס נישט עסן, און רבי שמעון ברבי פלעגט עס עסן, פארוואס פלעגט ער עס עסן? מסתם ווייל ער האט געהאלטן אז עס האט אסאך, עס האט אסאך iron, און ממילא איז זייער געזונט, און ממילא איז אבר שהנשמה תלויה בו, און ממילא האלט ער אז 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 וואס? איז האלט ער אז אז ס'איז מער אז אז אפילו אויב ס'בלייבט איבער א משהו איז נאך אלץ כשר. פון די fact, יא, פון די fact אז ער עסט עס זעסטו ווי חשוב עס איז ביי אים, און זאגט די גמרא וסימנך ווער האט עס געגעסן און ווער האט עס אוועקגעווארפן, עשירים מקמצין, די עושר רבי שמעון בר רבי איז אויפגעוואקסן אין א רייכע שטוב, איז ער איז ער עסט אפילו די לעבער וואס דאס ווארפן מענטשן אוועק, איז עשירים מקמצין. ההוא פולמוסא דאתו לפומבדיתא. וואס? מקמצין מיינט זיי קארגן, יא, meaning. ער עסט אפילו דאס אנדערע מענטשן ווארפן אוועק. איז דאס איז יא. איז ההוא פולמוסא דאס איז די army וואס איז געקומען דאתו לפומבדיתא. so די army basically איז אדורכגעגאנגען פומבדיתא און קיינער וויל נישט זיין אין שטאט ווען זיי קומען אן. איז ערקו רבה ורב יוסף זענען אוועקגעלאפן. פגע בהו רבי זירא איז רבי זירא האט אריינגעבאמפט אין זיי אמר להו ערקאי runaways כזית שאמרו במקום מרה, אז כזית וואס מען זאגט אז די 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 לעבער דארף איבערבלייבן א כזית, די כזית דארף זיין במקום מרה, עס דארף זיין לעבן די גאל. רב אדא בר אהבה אמר, במקום שהיא חיה. נישט לעבן די גאל, דווקא נישט לעבן די גאל. דהיינו, מקום שהיא חיה מיינט דארט ווי די לעבער איז connected צו די צו די צו די לעבן די kidneys. okay. אמר, ס'איז א מחלוקת. ווי דארף דער כזית וואס די לעבער פון די לעבער זיין? במקום שהיא חיה, דארט ווי ס'לעבט פון די גוף, אדער דארף עס זיין לעבן די גאל? אמר רב פפא הילכך בעינן כזית במקום מרה ובעינן כזית במקום שהיא חיה דארף מען ביידע. ניין, ס'איז צוויי אנדערע פלעצער. יא, ווייל זיי נעמען לחומרא ביידע שיטות. טרייפות גייט מען אייביג גיין לחומרא. ס'איז צוויי כדרייסט לחומרא, מ'גייט אייביג ביי טרייפות לחומרא. בעי רבי ירמי', מתלקט מאי, כרצועה מאי, בעי רב אשי כזית מרודד מאי, ס'איז אין אלע אנדערע כזיתים פון די פון די פון די פון די לעבער. וואס איז אויב די ערשטע שאלה איז כזית מאי, וואס מיינט אויב ס'נישטא קיין כזית אין די לעבער אין איין פלאץ? ס'איז דא אביסעלע איז דא דארט אביסעלע, און אלעס צוזאמען קען מען צוזאמשטעלן א כזית. okay די אנדערע שאלה דאס איז מתלקט מאי. מרודד, וואס איז אויב ס'איז ס'איז אויסגעפלעטנט אינגאנצן, און ס'איז נישט ס'איז נישט דיקער, ס'איז די די כזית איז נישט אז ס'איז דא א נארמאלע חלק פון די לעבער אין איין פלאץ untouched א כזית, נאר די גאנצע זאך איז אויסגעטריקנט אויסגעפלאכט און צוזאמען איז עס א כזית, און און וואס איז די אנדערע שאלה געווען? כרצועה מאי. וואס איז יא, ס'איז נאר א רצועה. okay, פיין. בעו מיניה רב זריקא מרבי אמי נדלדלה כבד ומעורערה בטרפסיה מאי. so, ס'איז נדלדלה, ס'איז אויסגעריסן געווארן פון די פלאץ, און ס'איז, so basically אזוי, ס'איז, די לעבער exist נאך, נאר עס איז אינגאנצן צוברעקלט און עס איז אויסגעמישט אין אלע אנדערע ארום און ארום. so ס'איז נישטא קיין נארמאלע גאנצע לעבער אין איין פלאץ, נאר עס איז אינגאנצן נתדלדל. אמר ליה דלדול זה אני יודע מאי. אי למאן דבמקום מרה איכא, אי למאן דבמקום שהיא חיה איכא. די סוף כל סוף במקום חיה איז דא א כזית, און במקום און במקום מרה איז דא א כזית. אויב אזוי איז ס'כשר, so כ'ווייס נישט די שאלה. פיין זעמיר געגאנגען ביז די לונגען. איז so אונז האמיר אונז האמיר היינט געזען די לונגען איז א ריזיגע ריזיגע סוגיא. על כל פנים אונז האמיר היינט געזען די הארץ, יא, מ'האט געזען די בית חללו, ס'דארף נישט זיין די חלל הגדול, ס'קען זיין any any חלל. so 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 אונז האמיר היינט געזען די הארץ, די חוט השדרה האמיר געזען, מ'האט געזען די קנה הלב, יעצט האט מען געזען די הארץ, די קנה הלב, אונז האבן געזען די חוט השדרה, עורו ומוחו, כל מיני הלכות וועגן וואסערע טרייפות ס'איז דא אין די מח, אן די אן די עור, חוץ פון די חוץ פון די עור, און נאכדעם איז דא. די ביז ווי די שדרה איז, די בין הפרשה, פרשה ראשונה, פרשה שניה, פרשה שלישית, און די פי פרשות און די פרשה עצמה, און נאכדעם האבן מיר געזען די לעבער, און ושלום.